My people, my people, e don happen, e don set. Hey, una come listen to matter. My beautiful and amazing May Nation. Hey, hey, hey. Where are you guys? I beg of you, make una come closer. Kasala don burst for Beraga industry. Tori wowo, but e dey good for our Queen May side. E get why. Una go hear am, see am right now. My people, my people, matter don scatter o. Tables don turn. Hey, I will always say it. The thing wey never come out, e plenty pass the one wey we ma we don dey hear. Make una come hear wetin wey dey happen, the latest current event. Kasala burst be say e burst, everywhere dey hot. Una remember say our beautiful royal Queen May legal team, make una see wetin wey dey happen o. This one na court, na court, judiciary high court. 4 to 5 days from now, they don do the latest. My people, update of wetin wey, oh no, make I talk am one time. Una remember the time wey our beautiful royal Queen May legal team dem come outside, come let the whole world know how Yul Edochie ignore im pikin dem, their school fees, their welfare, and much more. No be me talk am o. E dey there. When our Queen May legal team say if Yul do kpam, dem go open and say so many more things. My people, even how Yul Edochie dey behave, the time wey Queen May come talk say, "I no dey agree make Agadi na wine baby come into the mansion. I no dey agree make I stay, make person number me. I no dey agree to share you." Una remember how our Queen May legal team come talk the way wey Yul Edochie come dey behave that time? Fiercely. He come change in character and attitude for him pikin dem and also him wife. Please make memory, because we are heading to the main koko right now. But I wan greet each and every one of una first of all. We don come back again. Na hot kongosa gist be this. Tori wowo, area no clear. Ciao. Please, I dey beg of una. If una never pray for Queen May for once, una pray for am this time around. Remember, no matter anything, we always say that it is not yet over until it is over. Even though we know say Queen May go win, but please make una pray, because prayers will make it more easier. Yes, I beg of una. If una no dey pray for am, 1 second is okay. Just 1 second. God answers every prayer. Join her pikin dem into her prayers when una dey pray as well, please. Kindly like my video, share my video, subscribe if you haven't. Why are you not subscribing and you are watching and you are going? Why now? Subscribe, like, and then share. Share it out so that many people will get to learn one or two things. Thank you so much. Na hot kongosa gist be this, my people. Matter scatter. Ciao. Na here where we know say, I will say it, eh? Nigeria, they have law. They know what they are doing. No matter say corruption don wear them like gele and agbada, but still at that, they know what they are doing. I can tell you for free. If you can see what is going on right now in Ikeja High Court, 4 to 5 days, my people, for make the matter sit down, eh? For make the matter balance, for make everything get the thing wey we dey expect. Oh God, they don do the needful. If you dey live for Lagos, that 14th, that 15th, show for Ikeja High Court. Show for Ikeja High Court, my people. Show. That day, e go hot. E go be hotila. Like I said, Queen May legal team come talk everything. Come let the whole world know that this is what is going on right now. Yul Edochie, if you know say na lie, come outside and say a word, and I go talk, and I go tell the whole world all. I no go spare any thing. Yul e no say kpam, e no say kpim. And you guys know that already Yul Edochie is a proud man. Had it been our Queen May legal team no dey talk truth, Yul for don come outside, come rant that time. Una dey remember, Yul for don do the way wey we go know say, ah, maybe the legal team no dey talk truth. But because he knew that everything that the legal team said then, when they expose am, how im dey behave, say make we no mind the kind of man wey we dey see in the medias. Say Yul, im be demon when it comes to im pikin dem with im wife right now. Na im Yul no come talk again. Now, make una dey listen o. Few days ago, as we come dey hear, Ikeja High Court sent the two parties a letter. But that letter wey dem send, dem send am for their different legal teams. Make una dey listen o. As Yul Edochie, im don pursue im own lawyer. So they now sent it to the papa, that is Yul Edochie's fixed address. Una dey listen o. Matter dey here o. Papa Pete Edochie, knowing fully well say anything from Ikeja High Court, it is for im son Yul Edochie. So he now called Yul Edochie say, "Nwam, come o, e be like say these people, they don start again o. Come see wetin wey dem bring." Yul Edochie on his own way, he say im dey come. He stayed for a while. Then, because he knows now the consequences of any delay, yes, there is a consequence. They told him before that they will not entertain any more delay from his own side. Because remember, this matter for don go very, very much far. But at the initial stages, Yul Edochie was taking it as if it was a caricature. He was delaying the process. Then they now had to warn him. They now told him that any delay from his own side will have a repercussion and he is going to get his own penalty and consequences. So Yul Edochie, he remember that side, he come rush. He go for him papa. Him papa say he don open am already, say mommy barrister don read am. Yul come talk say if mommy barrister don read am, make dem tell am wetin wey him be. Dem say no, you yourself you read am. That is why you go school. You can read it. Nothing strong, no big English wey you no go understand. Yul now take am, Yul come read am. In a nutshell and as a summary, dem come tell dem say they want the two parties involved to come with their different representatives. That is Yul with his legal team, Queen May also with her own legal team. Note, that come wey dem dey ask dem make dem come, it doesn't mean that they will be in the same room o. They summon them that same date, but the different time. Yes. I don't know which person enter first, but due to the information, different time, but the same date. So they had to be there. All these things is in preparation. Make una dey listen o, against 14th, 15th of this same month. So now Yul come dey tell the papa say he no get lawyer again. Wetin wey he go do now? Dem say make him come with him lawyer. Wetin wey he go do now? The father come tell am say, "You don see am? You are too quick to pursue lawyers. You are too quick to just take actions. Now you don see say date don dey come. They don ask you make you come with your legal team. Where you get lawyer?" As papa wey e like him son, una don hear am now. No be me talk am. For video of recent, ezigbo nwa m, better pikin. Papa Pete Edochie will always do what? Support, cover, and back him son. Na so him go one time, go arrange lawyer, a current one for Yul Edochie. Make una dey listen, my people o. Matter scatter here o. This one, e really, really e scatter. Yul Edochie come thank him papa. Say without him, he no fit do anything. He know say him papa has always been there. Him father say, "Go and listen to wetin wey dem dey talk. You are now equipped. You have your legal team with you, and I'm pretty much sure say you will follow the whole protocol when you go to Ikeja High Court. No do anything wey dem go call me for phone o. No do anything wey dem go call me for phone o." Yul come dey smile and laugh, dem come go. So now, my people o, Yul Edochie, he went to Ikeja High Court. Queen May kwa with her legal team, they were in Ikeja High Court. Like I said, make una listen well o. They no enter the same time, but the same date, the two parties were in the court. So now dem come tell Queen May everything wey dem suppose to tell am, which I will explain. But make I go for the one wey e really, really draw my attention. So they now call Yul Edochie and told Yul Edochie na the reason why dem dey call them. In fact, na the same thing, but make the two parties dem know, yes. They now told Yul that due to the allegations, because na allege, allege and allege, due to the allegations wey e don spread and dem man don see one or two and some few evidence of documents and this, the time wey Yul Edochie bin dey for Ajah Mansion, wey e dey state say firstly, Yul Edochie bin dey dey aggressive, aggressive for im pikin dem. Una dey understand? Yul Edochie bin dey bring up im voice. Yul Edochie bin dey even wan beat our Queen May. Yes, all those things in front of im pikin dem. Una dey remember? And then the time wey Yul Edochie come talk say he no go put im hand again for the pikin dem their school fees, all those things. Na im dem tell Yul say all these things, dem wan hear from Yul first of all, if na true. If Yul Edochie bin dey very aggressive, aggressive the last few months when he dey for Ajah Mansion, Yul say no. He never for one time shout im pikin dem. Una remember, my people, make una see say everything is documented. Even our Queen May legal team said Yul Edochie, he wanted to brainwash im pikin dem, telling them with Bible quotes that it is normal for them to get another stepmother, unto say make dem get another mama, no be only our Queen May. Say agadi na why baby coming into the house no be bad thing. The video dey there. Queen May legal team said it that time that Yul wanted to brainwash the pikin dem their brain, make dem start to dey see say na normal thing, so that another woman will come into their house and dem go dey two wives under the same roof. So as he no come be able to brainwash their head, na him come dey dey very, very much, you know, harsh on the pikin dem that time. Him come dey dey harsh on them. Yes, it is there. So na him court come ask am say all those things, really, really, Yul, in front of your own legal team here, tell us if the thing happen. Yul said no, the thing no happen like that. Say dem just dey talk all this thing so that dem go spoil his image, dem go even tarnish his reputation, and dem go even bring down their brand as a family that is united. Na dem say, okay, fine. Say we wan just hear from you. You know why? Yul said no. Dem say because this 14/15, as you don talk say those things no happen, your daughter, wey na of age, we have decided to summon her. Na she go be the one to clear the air, because during that period she was at home. At least you have accepted, you don recognize say your pikin dem bin dey for house and you no bin do anything like that. So na she, as person wey be of age, go come stand and clear the air and tell us exactly wetin bin dey happen for house. My people, Yul shout. Yul say no, make dem no invite Daniel. Why dem go invite im daughter? Im daughter dey for school dey read. Im daughter no get anything to do for Koti. Why dem wan make him stand come dey talk if im papa be this, im papa be that? Then dem tell am say if your conscience dey clear, you no suppose to fear anything. Hey, my people, you no suppose to fear anything. Your daughter go come, we will ask her normal legal questions, nothing off point. Your legal team will be here. E go dey to listen. Any question wey we wan ask wey no be like that, e go dey to object. But we will ask her the questions wey we ask you now, and from wetin wey she go tell us and much more, we go know if wetin wey you tell us na like that. Because from there we go know how to place this stage of divorce. My people, my people, una know say no be only divorce dey inside this package. Yes, there are some fines wey Yul Edochie dey dodge. Yes, my people, there are some heavy fines wey Yul Edochie dey dodge. I go bring them in a separate video. Na im Yul Edochie dey cry, say no, why dem wan bring im daughter inside this matter? Say he no know why this thing dey like this. Dem wan even bring am down more. Na im the judge wey just dey listen all this while come tell Yul say we never start the sitting, make him no start to dey cry. If him mind dey clear, he suppose to even dey happy say him daughter wan come help am out to clear the air. My people, my people, Yul come dey talk to him legal team, say make him legal team talk to the judge. Legal team say he no fit do anything. Na question wey dem ask am so that they will know how to put the whole matter on the 14th, 15th. My people, Yul come out there, Yul come ask say if dem don tell him daughter. Dem tell am say that one, Dem no fit tell am, it is undisclosed. But they want him to know that Daniel Yul Edochie will stand as witness of wetin wey happen throughout Yul Edochie stay in Ikeja High Court, most especially the last 6 months of his stay. The time wey Khan be kpai, how him behave with our Queen May, with him sons dem, even the time when dem wan brainwash him pikin dem head. My people, my people, Yul Edochie dey cry. This one dey sweet me. Because Yul don dey lie for a long time, dey dodge. If dem ask am this, he go say, "Your Majesty, my Lord." Just e go dey lie say, "No be like that, na like this. Your Worship, it is not like that, it is like this." He go dey lie, dey lie, dey lie. He no dey ever talk say, "Yes, I accept say I did this, but I did not do it willingly." He never said so. He never accepted that. Rather, Yul go dey put one lie to the other. Every time when they say, "Okay, fine, we go bring person wey she witness it, and na your pikin, na your daughter." My people, my people, is this not awesome? Daniel go come talk nothing but the truth. Na the God of Queen May dey work. They wouldn't have come to this extent inviting Daniel. But you know why they invited Daniel, my people? Because Yul Edochie has never accepted anything that he did. He dey talk say he no do anything. Say he even beg our Queen May. He even respect our Queen May decision. Say he no force anybody. Say he no do house Queen May. Just dey bring himself as if na him be the victim. Say as if he no get any fault, he no do anything wrong. Dem say, "Okay, fine. If it has come to this stage," una know say Daniel, she don be of age now. She don be of age, and na she see everything. So Yul Edochie no fit talk say him dey oppose make Daniel no come. Daniel, she don big. Una get, unlike Carl, Yul can say Carl na minor. So Yul can oppose because Yul na the papa. If he say no, dem still be minor, and dem go say, "Okay, fine." But Daniel, Yul no fit decide for am. Hey, hey, my people, my people. Now, as Yul Edochie dem comot for Ikeja High Court, na so Yul call him papa, tell him papa say, "Daddy, you know what? We suppose to do something. Dem wan invite Daniel on that said date. Dem wan make Daniel come." The father said, "What?" Yul Edochie tell him papa say, "We suppose to do something with immediate effect. If not, I dey see myself from court that day straight to Kirikiri, because I know say Daniel no go spare me one. Daniel no go spare me one. Oh, Daniel no go spare me one." My people, my people, this is Yul Edochie. The papa, he say make Yul Edochie come down fast, fast. Make dem see how dem go get a plan B solution. My people, my people, kasala burst be say burst. Tori wowo, area no clear for the Edochies their side. They looked for this and they have gotten it. Now, judges, Ikeja High Court don say your daughter go stand also. She go talk. My people, this divorce go be the talk of the town, the talk of the century. Yul Edochie, he looked for it. When he for kukuma cool down, ha, oh no, na the God of Queen May dey work oh. Na the God of Queen May dey work. The same thing wey dem tell Yul Edochie, they now told Queen May. Queen May say she is fine and good. She is okay and satisfied. Make Daniel come, make she say her own side of her own story. Wetin wey she witness, wetin wey she ma, she saw wey him papa do, say she is okay with that. Say she no get any objection. My people, matter strong. I am coming back in a jiffy. I wan draw my curtain here, I wan rest my case. Na hot kongosa gist be this. This is the current update. So that 14, 15, don't be surprised if una see Daniel dey pass through the gates of Ikeja High Court. Una go know say she is going to do her own job as the Ada wey she be, the first lady of the house, mommy's handbag. Una know Daniel now, beauty with brains. My people, I wan thank all of una. As una dey pray for Queen May, continue pray for her. Thank you one more time. God bless you.